Laso abang ke arang kapet. Ekbar thonam-etlo ko boyar an. Ako chelang siji. Pinu si ya le he. Lasi dak pen ke a-bus lo lagi. Lungdun ni dolo. Nilar du suko ke yo ni bang bang tuyok solo. Lason le ke bang bang dote mesuji, pose solai lok lok ya. Ke mesupi. Yo, saya ko jam nang kapet. Ang sar kota. Topik. La kedo adim nangpaklang po de. Non paklang po la do adim. Angsong lagi kepareng mepik. Ai ta lasi. One ton no. Yes, angsong si do lagi. La adim nangpaklang po haram. Sing lagi ni tulisan cheparam longle ta lagi cheparam de. Oh, lahai ta lasi rot lap le. La, ini tapi ba. Ai kamsa chete ve at le yo. Dak lo lagi do di ve. Yo. Para, hai ve lasi cherai lap lo hai lo. Yo. Pa fan, light, side, sopan lasi khuli lap lap lo. Yo. Na. Yo. So, AC apot he, dak dok pong, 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 ni. Ihu pok dam ling bang. Na, so, sot si bon ta. Bo dai pok dam ling bang he. Dak pangdu sila. Hai ta lum lang lo si. So, oh. Oh, fan nampak lagi. Oh, ni lap lo. Ekbar thonam-etlo, oh, boyar an. Kechelang siji bang ke. Dak si dolo lagi. Ini. Ini langsi dok tepi ya. Abang nilar tu suka luma. Tok, lo. Oh, sini ma. Rot, rot, kan lasi pangrum na lubung lap lo. Hema ya, wayar ri hai. Wayar hem ta. Nah. Pet dolo, pet dolo. Thong sak pen thung lo, pedam lo, kurang siji. Pet dolo. Ta ramane lasi bung lap lo. Abhera bang lasi bung lap lo. Angsong bang lasi pater dam lo ta. Hala. Angsong bai dudu ta bang hai dolo hala ta. Ayo, so det ta. Ni tem tu yok to. Na, le nangklem pit kelap te paduk ke mix kong yo, ya. Ko nang cherap bang, ko mami kudu ni bang. Sini video lang ya, next lah.